Yna bobl yn dweud, o ia, Iesu Grist i llewygu ar y groes, oedd o di ffeintio, a wedyn ddarn nhw dynnu fo i lawr, a wedyn ddarn nhw fynd â fo i'r bedd oer. Ac yn y bedd oer, dyma fo yn dadebru yn y fan honno. Wel, fedrwch chi feddwl am ddyn mewn cyflwr o wendid, mewn cyflwr bregus iawn, di colli lot o waed, yn codi o'r bedd yn y fan yna, yn symud y maen drwy ryw ffordd neu gilydd. A wedyn cyn gadael yn dweud, gallwn mi lapio y cadach o ddarn fy ngwyneb. A mae'n mynd nôl ac yn lapio'r cadach bach yn dwt ac yn ei roed o yn y fan honno. Na, sa beth fel ddim wedi digwydd. A mae'r manylion bach mae'n cadarnhau y ffaith syfrdanol o Duw wedi codi Iesu Grist yn dduw. Ar ôl iddo fo roed ei fywyd drostan ni ar y groes. Yr Iesu atgyfododd mewn dwyfol dawel hedd. Nôl, dwi wedi mynd efo bennill anghywir. Dwi ti'n helpu fi? Coedder heddiw'r newydd i bob creadur byw, marw ar galfaria, fod Iesu eto'n byw. A dyma di newyddion bendigedig gwych y Pasg. Oherwydd fod atgyfodiad yr arglwydd Iesu yn profi bod y gwaith oedd o di wneud ar y groes yn gyflawn ac nad oedd gan angau hawl arno fo, a'i fod o wedi concro marwolaeth unwaith ac am byth. Ac os ydym ni'n ymddiried yn efo ac yn credu yn efo, yn bod ni'na trwy iddo fo yn etifeddu bywyd rhagwyddol. Lle mae ganddo ni destun, mae'n dwys ar llawen gorfoleddus ynghlwm ymwyl y Pasg, oherwydd bod Duw wedi datguddio ei gariad a'i ras yn yr arglwydd Iesu Grist.